til að mjög við sigurinn. Þarna svæðisvöld Hamars var eitthvað aðeins að stríða ykkur á köflum í leiknum sýndist mér, en það, hvernig leistu þið hana, fannst þér? Við vorum búin að fara svona bara ágætla yfir þar, við erum verið í 2-3 svæði, svo eru þeir búin að spila svolítið 3-1 og 2. Já. Og við bara, já, við vorum bara búin að fara vel í það í vikunni. Vörnir ykkar svona í byrjun var svona pínuleg, þið voru svona aðeins að hleypa mönnum fram í okkur og við höfum vel traðið upp í fyrstu, var einhver einbendingaskortur til að byrja með? Já, við sko ekki, við gáðum 4-6 auðvitað í fyrri hálfleik. Ég var endur mjög ánægð með það að þeir lítu bara 5-3-stiga körfur í leiknum. Það var það sem að manna okkur í síðasta leik og í síðasta leik þá voru þeir með 18 sóknarfrákast. Núna voru við með 21 sóknarfrákast á móti þeim. Og Sveinbjörn, hann átti langbött að leik lengi með 8 sóknarfrákast. Já, hann var mjög illvígur inn í teik gegn þeim. Þarna, við komum pínu flatir inn í seinni hálfleikinn og Hamarsmenn náðu að minnka mjörinn í alveg 3 stig. Hafðu ykkur áhyggjur, hugsaðu þeir varstu að fæli að taka leikri eða eitthvað svoleiðis á þeim tímum? Já, ég var farin að hugsa það. Svona, ég var svona mest að, það sem var mest að pæla í þessu leik er að við myndum 14 tempón. Svona, Hamar myndi ekki ná að svona, hleypa þessu upp í svona einhvern run and gun leik. Já. Þannig tókuður okkur í hvergerði og meðan við bara erum hérna sem þolinmóðir, spilum góðan körfubolta, látum bolta ganga. Já. Þá hérna erum við viðraðalegir. Ég held bara að strákarnir eiga bara hróskýli fyrir að vera þolinmóðir. Það er svo auðvelt. Við farið að þau 2-3 svæðis að taka fyrsta opna skotið. Það er að fara að láta bara bolta ganga. Við gerum það í seinni hálfleik. Eftir þegar voru líða seinni hálfleikinn, lítum við bolta ganga. Þá voru að fá sóknarfrákast. Við vorum að fá hann aðeins fyrir aftan svæðisvörnina, í miðjunni á svæðinu. Þá er pirrandi að spila svæðisvörn. Þið er næsta leik eftir jólafríð gegn IA hérna heima. Það eru einhverjar breytingar í vöndum í liðinu. Er von á því að Valdimarsson komi aftur inn eða? Ég á ekki von á Sæma, það var náttúrulega bara frábær jólabónus ef hann kemur inn. Næstu leikur í okkur eru KR á höllinni. Heyrðu, það er rétt. Tíunda. Maður gleymdi því, það var deildakeppni, það er rétt. Hvernig líst ykkur að það kom úr jólafríinu? Ég held að það er bara frábær skemmtun og okkur hlakkar bara reikulega mikið til að spila við. Frábær, heyrðu, sjáumst á höllinni. Gerðu það.